Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Syatana aduh banget. Ai ba'uda tegese aduh. Apa ma bedane? Apa ma barang bedane atau ba'uda ma saged bainaman ing dalam antarane wong yastadilu kang ngalap dalil sapa man bihi kelawan Allah alal asya'i ing atase pira-pira suwiji-wiji wa hum utaiman yastadil iku al muraduna pira-pira wong kang den kersakake al majdzubuna kang pira-pira ditarik ilahi maring Allah alladzina ya wong akeh hum kang utai ladin iku min ahli syuhudi saking ahline ningali Gusti Allah imma ibtidaan ana kalane ing dalam kawitane wa imma ba'da suluki lan ana kalane ing dalam sause suluk wa hum utawi man yastadil atau alladzina hum min ahli syuhud saged iku al arifuna pira-pira kang makrifat wa innahum mongko sak temene arifun iku la yasyhaduna ra padha ningali arifun ghaira malahum ing liyane pangerane arifun wa yastadilluna lan ngalap dalil sapa arifun bi kelawan maulah alal asya ing atase propos wiji-wiji au yastadillu lan ngalap dalil sapa man au utawi au iku bi maknal wawi lan nggo maknane wawu dadine au yastadillu lan ngalap dalil sapa man alaihi ing atase Allah wa hum mutaiman iku al muriduna biro-biro kang padha ngarepake wusul as-salikuna kang biro-biro ngambah dalan ilallahi taala fa ahlullahi taala mongko te ahline Allah taala iku ala kismain ing atase rong dunduman muridina ya biro-biro kang dikarepake wa murid dinalan pira-pira kang ngarepake wa insyita lamun karep sira kulta mongko ngucap sira madzubina ing lafal madzubinan ya pira-pira kang ditarik wa hum madzubin iku ahlus syuhud ahli syuhud wasalikin lan pira-pira kang padha ngambah dalan tumuju maring Allah wal muriduna mongko te pira-pira murid as-salikuna kang pira-pira ngambah dalan fi hali sukulukihim ing dalam tingkah suluke ngambai murid iku mahjubuna pira-pira kang den aling-alingi an rabbihim saking pangerane muridun biru'yatil aghyari kelawan ningali pira-pira lain sakliyane Gusti Allah wal athari lan pira-pira makhluke Allah wal akwanu tai pira-pira akwan pira-pira kaun iku zahiratun pertelo lahum kedue muridun as-salikun maujudatun tur iku maujud ladaihim ing dalam sandinge muridun salikun wal haqqu taidat kang hak iku ghaibun ghaib anhum saking muridun salikun walam yarauhu mongko ora ningali sapa muridun salikun ing hak fahum mongko te muridun salikun iku yastadiluna ngalap dalil muridun salikun biya kelawan akwan alaihi ing atase Allah fi haqli tarqiyatihim ing dalam tingkah munggahe muridun sedangkan wal muraduna utai pira-pira kang den karepake wa hum utai muradun iku al mazdubuna pira-pira kang padha den tarik iku wajahahum madhep ing muradun safal haqqu ta'ala bi wajhi lan dzate hak ta'ala al karimi kang mulya wa ta'arrafa lan paring pirsa sapa hak ta'ala ilahi maring muradun fa'arafuhu mongko padha ngawri sapa muradun ing hak nggih Gusti Allah wan hajabat lan dadi kaling-kalingan anhum saking muradun apa al aghyaru pira-pira liyane Allah fahum mongko utawi muradun
bihi kelawan hak alaiha iku yastadiluna padha amprih dalil sapa muradun bi lan hak alaiha ing atase aghyar fi hali tadallihim ing dalem tingkah medune muradun injudhi lamun ditarik sapa muradun ibtidaan ing dalem kawitane au ba'da suluki mata sakwise suluke muradun ingkanu muradun iku min ahlihi tetep saking ahline suluk wahum utre muradun iku al-arifuna biro-biro kang boro makrifat fa innahum muradun merujuke mriku mawon iku mi ahli jadbi tetep saking ahline ketarik aidon halimalih lagin li syiddati tamakudim tatapi krana bangete mapane muradun fi ahwali min dalam biro-biro napa menika tingkah muradun ingkang ba'da sulukihim layat haru ora pertelo lakin lisidati layadaru ora pertelo apa jadbu alih mengatasi muradun walidalan kerana iki lisidati tamakkunihim fi ahwalihim layadhar kila diucapake apa singkil nihayatus saliku te kato-kato kesalik iku bidayatul majdubi kawitane wong kang den tarik wawaradalan tumeka apa adamun nas dawuh adamun nas uteluh agung-agungi menungso apane jadban ketarike iku al anbiya wal mursalun fa hadza mengkote iki madukira wa yuhadza iku halul fariqaini tingkai pantan loro wa syattana lan adoh banget apa jarak beda bainahuma kang tetep ing dalem antarané fariqain ai bauda tegese adoh apa beda bainahuma fariqain wadhalika utai mengkono-kono pertelane bauda iku annal mustadillah sak temene wong kang ngalap dalil biikran Allah ala ghairi ngatas liyane Allah iku arafa ngaruhi sapa mustadil al haqqa ing zat kang hak wa al haq iku al wujudul wajibu wujud kang wajib li ahli kedue ahli de wujudul wajib wa utai ahlihi iku Allah taala ailam yasbut tegese ora tetep apa al wujudu illa lahu angin kedue Allah Subhanahu wa taala wa ammal hawadis lan anapun te pro-pro barang kang hadis iku fahum mongko te hawadis iku adamun mahdun ora ana kang murni fa asbata mongko netepake sapa mustadil bih al amra ing perkara wa hum utai amra niku taglib dateng tiang-tiang menungso malaikat Jibril sak penunggalane iku al hawadis boro perkara kang anyar teko al adamiyatu kang bangsa ora ana min wujud asbata mi wujudi asli saking wujudi asale amr wa wote wujudi aslihi iku Allah taala ai ja'ala teksin dadekake sapa mustadillu bihi wujudahum ing wujudi hawadis mustafa dan ingkang den alap min wujudillahi taala alladzi qabalahum kang bandingi sapa Allah hum ing hawadis wa dhaharolan pertelo apa wujudu aslihi atau Allah fihim ing dalam hawadis wa wajadu mongko padha wujud sapa hawadis wa illa lamun ula dhahara fahum mongko te hawadis iku adamun mahdun fi nadri arbab syuhud ing dalam peningali boro-boro kang duweni ningali Allah wal istidlalu te ngalap dalil ali ngatasé Allah iku min adamil wusuli mergo sangka ora anane tumeka ilahi maring Allah wal mustadillu mongko te wong kang ngalap dalil bi ghairi lan liyane Allah alaihi ing ngatasé Allah iku alal aksi tetep ing ngatasé sewalike mimma saking barang dukira kang den tutur apa ma li annahu mustadil bi ghairi iku istadala ngalap dalil mustadil bi ghairi bil majhul kelan perkara kang majhul alal maklum ing atase perkara kang maklum wa bil adam alal wujud wa bil amri lan kelawan perkara al khafi kang samar alal zahiri ing atase kang pertelo al jali kang banget pertelane wa dzalika utawi istadalla bil majhul iku li wujudil hijab krana wujudi aling-aling wa wuqufihi lan kandeke mustadil bi ghairi ma'al asbabi sartane boro sebab wa illa nakul asali wa illam nakul lan lamun ora ngucap sapa ingsun
lan lamun orang ngucap sapa ingsun innahu sak temene istidlal alaih iku min adamil wusuli tetep saking ora anane wusul famata ghaba mongko ing dalem kapan ghaib sapa Allah ai fala yasihu tegese ora sah apa ghaib li anna kelakuan iku mata ghaba kapan ghaib sapa Allah hatta yastadilla sehingga ngalap sapa mustadil bi ghairi alaihi ing atase Allah ngalap dalil bil asyail hadirati kelawan pira-pira suci kang hadir wa mata ba'udalan ing dalem kapan aduh sapa Allah hatta takuna sehingga ana opal atharu pira-pira makhluk iya yu athar iku alladzi perkara tu silu kang bisa nekake apa lati ilahi maring Allah ayastadillu tegese ngalap dalil sapa mustadil bi ghairih biha kelawan athar alaihi ing atase Allah li annaha athar iku la wujudarana wujud iku mujud la kedhe athar ma'ahu sartane Allah inda ahli syuhud ing dalem munggi pira-pira ahli ningali Allah hatta yusila niku enten sing tusila sehingga nekake apa athar ilahi maring Allah amal mahjubuna anapun utahe pira-pira kang boten den aling-alingi iku fala yarawna mengko ora ningali mahjubun ilal aqwan ing pira-pira saliyane Allah wa istadilluna lan padha ngalap dalil sapa mahjubun biaklan aqwan alaihi ing atase Allah wa hum uta mahjubun iku kisman ammatun ya wong kang umum wasalikun lan pira-pira wong kang ngambah dalan lam yasilu kang ora bisa tumeka salikun ila maqam syuhud maring maqam syuhud wal muradu te kang den karepake istidlalil masdubi kan istidlalil masdub ngalap dalil wong kang den tarik alladzi khasarat kang hasil lau te masdub apa ikfaqatun waras sadar iku ana usatane masdub khina idzin ing dalem nalikane khasarat lau ifaqah iku yulakhidhu nglirik sapa masdub al ghaira ing liyane Allah wa isbitu mongko netepake sapa masdub wujudahu ing wujudi ghair bi wujudi kan wujudi Allah Subhanahu wa taala wa thubutahu lan tetepe ghair bi isbati kan oleh netepake Gusti Allah taala walaisa lan ora nopal murad kang den karepake iku ana sak temene mazhub iku yastadilu ngalap dalil sapa mazhub khina idzin ing dalem nalikane khasalat bidalilil aqli lan dalil kang bangsa akal wan nadril fikri lan angen-angen kang bangsa pikir wan nadril fikri lan angen-angen kang bangsa pikir Bismillahirrahmanirrahim syattana baina man yastadillu bihi au yastadillu alaihi jadi aduh banget bedane antarane wong sing istidlal pada Allah kanggo nuduhake anane alam semesta iki dibandingno karo wong sing golek dalil piye bisane ketemu Gusti Allah melalui alam semesta ini. Boten usah bingung. Dados niku ada dua orang, yang satu membuat Allah itu sebagai dalil adanya alam ini, yang satu membuat alam ini sebagai dalil adanya Gusti Allah. Nah, ini perbedaannya jauh banget. Di mana letaknya perbedaan itu? Tiang-tiang sing mencari dalil wontenipun Gusti Allah menunjukkan alam, atau orang-orang yang napa menika mencari alam ini melalui adanya Allah niki saestu tiyang yang sudah betul-betul makrifat datang Gusti Allah, makrifat dengan sesungguhnya. Karena nopo? Karena orang tersebut menetapkan keberadaan alam ini dari keberadaan aslinya, yaitu dari Allah.
Nah, sedangkan orang-orang yang berdalil, mencari dalil melalui alam ini untuk menunjukkan adanya Gusti Allah, mereka menunjukkan bilih teng tersebut mereka belum usul kepada Allah. Kemudian ini kula murati makalairin. Nah, kalau tidak demikian, pasti ada satu pertanyaan, sejak kapan Allah itu gaib sehingga Allah harus dicari lewat alam ini, harus dibuktikan melalui wujudnya alam ini, dan sejak kapan Allah itu jauh sehingga alam semesta ini menjadi perantara untuk kita ketemu dengan Allah. Nggih, wis ngono iku. Isine niki nggih mung ngoten niku, berarti wis rampung. Niki kudu dimurati nganggo murad biasa, ora sama manut kitab. Nek manut artine sama maknanya dengan kitab, tapi kalau dipersiskan dengan bahasa kitab memang agak repot. Terus enten tiang niku sing napa menika untuk membuktikan adanya alam ini itu dengan Allah. Artinya dia sudah sampai kepada Allah. Ketika sampai kepada Allah, dia baru melihat adanya alam sebagai bukti kekuasaan, keilmu apa itu alimnya Allah, kepemilikan Allah, kehendak Allah. Lajeng enten tiang engkang niku salikun, muridun, orang yang selalu mencari Allah, berdalil dengan adanya alam di sekitarnya yang ia temui. Oh, kalau begitu Gusti Allah ada. Dua orang ini sangat berbeda. Jadi sing siji dhek weruh Allah, badane weruh Allah, lagi dia mencari alam ini. Alam ini mesti ada karena Allah itu ada. Allah itu ada, cobalah, karena Allah itu sebagai Tuhan mestinya kuasa. Karena Allah itu sebagai Tuhan mestinya Allah itu memiliki. Allah itu berkehendak, kemudian dilacak. Ketemulah dia dengan alam ini. Maka dia ketemu dengan alam ini melalui Gusti Allah lebih dulu. Nah, enten saya ngaten. Enten wong sing wah iku ana alam kaya ngene. Alam semesta seperti ini, mewahnya seperti ini, gagahnya seperti ini, luasnya seperti ini, tingginya gunung itu. Ini mesti ada yang menciptakan. Melalui itu orang mencari Gusti Allah. Jadi ada dua orang itu. Sing siji weruh Gusti Allah. Wong Gusti Allah iki pangeran mesti ni kuwasa. Endi to kuasane Gusti Allah? Baru dia melihat alam. Di manakah ilmu Allah, sifat ilmu Allah, dia baru melihat alam. Di manakah kekuasaan Allah, dia melihat alam. Di manakah kehendak Allah, sifat iradah Allah, Al-Hayy Al-Qayyum, terus dia melihat alam. Dari Allah dia melihat alam. Nah niki enten sing model ngaten. Nah niki yang paling istimewa. Karena apa? Karena dikatakan tadi di dalam makalah, artinya orang yang istimewa itu yang betul-betul makrifat kepada Allah dengan sesungguhnya, karena orang itu menetapkan keberadaan alam ini dari asalnya, dari Allahnya. Nah niki menunjukkan bahwa orang itu sudah benar-benar makrifat kepada Allah. Nah, orang-orang yang melihat Allah melalui alam ini yang dipertanyakan. Menunjukkan kalau orang itu belum usul kepada Allah. Dia masih mencari lewat alam, lewat sifat, lewat kejadian-kejadian dan seterusnya. Lah nek dhewe wis usul marang pangeran napa Gusti Allah semang digoleki. Wong Gusti Allah itu tidak gaib,
Kenapa harus dicari lewat alam? Gusti Allah itu tidak jauh, kenapa kita mencari Allah harus melalui perantara alam ini? Nah, ngaten niku. Ndak pun kira-kira mun paham jenengan. Nah, nggih ngaten niku. Nah, cuman karakter majdzub dan salik itu beda. Majdzub itu orang yang ditarik oleh Allah. Ini pilihan Allah. Ndak bisa diusahakan, ndak bisa diriadoi, ora bisa dijaluk, ora iso. Memang orang itu dipilih oleh Allah, seperti layaknya Allah memilih para nabi-nabinya, para wali-walinya. Itu semata-mata hanya Allah memberikan hikmah. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Maka kepada orang-orang kayak begitu kita ndak boleh meri. Memang itu sudah keputusan Allah. Nah, ada orang yang ditarik, seperti kita pernah mendengar cerita di dalam untuk menentukan wali. Salah satu daripada wali abdal yang pemilihannya itu diserahkan kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, justru Syekh Abdul Qadir Al-Jailani memilih orang yang baru saja masuk Islam, yang baru saja baiat masuk murid, itu dipilih sebagai khalifah lah katakan, bukan orang yang lama. Nah, niku karena di sana ada unsur jadab yang dikehendaki oleh Allah. Tapi ada kalanya orang yang ketemu Gusti Allah itu melalui suluk, meniti jalan. Tapi kalau sudah sama-sama sampai kepada Allah, ini sama-sama dia majdzub. Di sini itu tadi keterangan. Sing langsung ditarik karo pangeran tanpa melalui proses, itu juga majdzub. Yang melalui proses dari awal tirakat sampai nunggalane, kemudian sampai kepada Allah, itu juga karena ditarik oleh Allah. Nah, kemarin yang sudah khatam, saya ingat sekali pernah mengatakan, bedanya apa atau lebih tinggi mana derajatnya antara orang yang langsung ditarik oleh Allah dan orang yang ketemu Allah tapi dengan melalui proses yang lika-liku, meninggalkan nafsu dan lain sebagainya. Nah, kemarin ulama-ulama mengatakan tentu lebih istimewa orang ketemu Allah yang melalui suluk daripada yang majdzub. Nah, orang yang ketemu Allah melalui suluk itu biasanya jadabnya tidak terlihat. Jadabnya pasti ada, karena peralihan dari satu dimensi ke dimensi yang lain dia kaget. Tapi bagi orang yang sudah melalui urutan tahapan-tahapan suluk itu ndak ketara. Tapi orang majdzub yang begitu terus ditarik oleh Allah itu biasanya wong sing kudu nganggo proses rada nyeleneh ngaten. Ngerti nggih kula sing maksud niku karena majdzub yang tidak melalui proses. Maka sebenarnya banyak ulama-ulama yang menjadi wali Allah dan tidak terlihat jadabnya, karena memang proses jadabnya itu hanya sebentar, sebab dia sudah mengawali sejak pertama dengan jalan yang liku-liku dengan tahapan-tahapan, sehingga nyampenya jadab itu tidak begitu kaget. Beda kalau orang yang langsung ditarik oleh Allah. Nah itu nek awake dhewe niku nggih majdzub ya ora, salik nggih mboten. Awake dhewe niku bingungke panjenengan, awake dhewe niku arep tak arani piye ngoten, bingung kula ngrasake. Kita semuanya kepengen bisa usul pada Allah nih. Tapi usul kepada Allah itu harus melalui proses tata cara. Lah ini anehnya, kepengen usul marang Allah tapi jalan usulnya itu tidak diikuti. Lah niki
Karena apa nggih niku? Segala sesuatu itu harus melalui jalannya prosesnya. Sebab la niku ten kene syair enten la tajris sufunu alal yabasi. Perahu itu tidak bisa akan berjalan di tempat yang kering, mesti harus di perairan, harus di air. Nah, kalau kita mencari Allah tidak melalui proses yang sebenarnya, seperti kita perahu berjalan di tempat yang kering, ya selalu siap terus tapi tidak pernah gerak. Itu kita siap tapi ora gerak-gerak, siap terus. Jadi begitu. Niki namung seputar niki. Semuanya niki arahnya ke situ itu. Nek ten urute saking sarai niki, Mbah Kyai ngendikake nek wong ku bagi dadi loro, sing siji ana kalane muradin, sing siji ana muridin niki wau. Muradin itu orang yang dikehendaki oleh Allah. Dah ini tidak usah kita bicarakan. Karena orang yang dikehendaki oleh Allah itu bukan porsi kita. Yang kedua adalah orang yang mengendaki ketemu Allah. Bisa dengan bahasa muradin itu disebut majdzubin, sedangkan muridin itu disebut salikin. Majdzubin itu jelas sudah ahli syuhud. Tapi kalau salikin niki belum tentu. Kalau dia bisa sampai kepada Allah, dia masuk dalam kategori ahli syuhud. Nah niki. Kenapa? Atau apa proses salikin atau liku-liku salikin? Ya, salikin itu ketika meniti jalan menuju kepada Allah, itu masih belum terlihat Allah, itu masih terhalang, masih termahjub. Termahjub dengan apa? Dengan penglihatan dia pada sekelilingnya, biru'yatil aghyar, biru'yatil athar. Jadi bagi mereka itu aghyar athar itu masih ada, sedangkan Allah masih ghaib. Maka mereka tidak bisa melihat Allah. Dengan demikian apa yang dia lihat itu dia buat kesempatan untuk bisa istidlal kepada Allah. Niku salik. Jadi salik niku durung ketemu Gusti Allah. Sebab apa? Sebab salik iku ijek ndelok, ijek nengok kanan kiri. Ijek nengok kanan kiri. Gusti Allah masih gaib dari hatinya, dia tidak melihat Allah. Tapi bagi salik, kanan kiri yang dilihat itu justru untuk jalan meniti kepada Allah, yastadil, untuk istidlal menuju kepada Allah. Contohnya kayak gini ngeten, Gusti Allah itu misalnya zaman gelem mikir sederhana, sekian banyaknya makhluk di bumi, di permukaan bumi ini, ada ikan, ada burung, ada manusia, begitu banyaknya. Di hutan di sana juga ada makhluk yang begitu banyaknya, semuanya makan dan semua dijamin oleh Allah. Maka kita ketemu di sini, Allah itu maha kaya, Allah itu maha derma, maha lomo Gusti Allah nih. Misalnya sampean melihat ada satu kekuatan yang sulit sampean prediksi. Nah, sampean ingat bahwa Allah yang menciptakan itu tentu lebih perkasa. Sampean melihat keindahan yang menciptakan itu tentu lebih indah semuanya. Yang lagi ono kejadian aneh, sing ini kok malah ngene, tapi sing ini kok malah ngene iki piye. Nah, kita ketemu bahwa Allah itu yaf'alu ma yurid. Allah itu yudabbirul amro, yang mengatur semua persoalan. Dan kemudian sampean melacak terus, oh iya yo, rumah saku ki maune gak enak ini, jebul akhirnya hikmahnya gede. Ini karena Allah yudabbirul amro, dan semua yang diatur oleh Allah pasti di sana ada hikmah, tidak abasan, tidak main-main. Ketemulah kita nanti kepada Allah. Nah, nenek gelem ngaten. Nek gelem ngaten, dan ini pengetahuan ini saya yakin akan merubah sikap dan perilaku kita total. Kalau kita bisa terus berpikir menghayati seperti itu, akan bisa merubah sikap kita dengan total. Nah, kenapa kita masih pancet terus seperti hanya berdiri di tempat?
Anak duduk di tempat ya karena pikiran kita wis arep maju sithik mundur meneh, arep maju sithik mundur meneh. Nek maju sithik piye sampeyan iki bolak-balik kabeh iku kersane Allah. Niku jenenge arep maju ta ya. Nggih mboten. Tapi begitu ada kejadian ngumyeng mundur meneh. Ora tekan-tekan. Ngaten niku. Dados napa menika orang yang mencari dalil adanya Allah melalui alam ini menunjukkan kalau dia belum usul datang Allah. Niku sing dikarepake kalian dawuh al mustadil alaihi, wong sing ngalap dalil ing atase keberadaan Allah, ngalap dalile melalui alam ini niku nuduhke nek dheke durung tekan ning ngene pangeran. Ana wong sing wis tekan ning ngene pangeran, dia baru ingin membuktikan kekuasaan Allah itu apa. Maka dia turun ke alam ini, taulah dia. Pertama kali bisa juga niki diilustrasikan seperti ini. Kita kosong, tidak melihat kanan kiri. Kita berpikir dulu, Gusti Allah itu mesti ada. Kalau tidak ada lah, saya siapa yang menjadikan saya? Gusti Allah itu mesti ada. Dari dirinya sendiri saja. Dulu kenapa saya bisa begini mesti ada yang menciptakan, mesti ada yang macam-macam. Lah kalau begitu yang menciptakan harus kuasa, harus dan macam-macam. Baru dia turun membuktikan, oh benar Gusti Allah perkasa, itu ada gunung, itu ada lautan. Oh betul Gusti Allah itu maha kaya, semua ini alam diberi makan. Nah niku sing dimaksud secara sederhana wong sing mustadil bihi, ngalap dalil alam iki dengan Allah, istidlalnya kepada Allah. Dia tahu Allah dulu, baru dia mencari bukti kebesaran Allah turun ke alam ini. Oh benar-benar. Kalau yang salik itu melihat alam dulu, kemudian alam ini dibuat sebagai satu tanda adanya Allah, sebagai satu perantara untuk menuju kepada Allah. Nah kemudian bagi ahli sud bertanya, nek ngono wong salik iku urung usul nang pangeran. Sebab nek dhewe wis usul nang pangeran gak usah angel-angel dia mencari Allah kok melalui alam. Dia mencari Allah kok melalui keberadaan alam ini. Kapan Allah itu gaib? Kok semangkok lacak asarnya ketemu ning kono. Upamane saiki Allah iku aduh. Ya, itu menunjukkan kalau kita menganggap Allah itu jauh, menunjukkan kalau kita belum sampai. Karena apa? Ya karena kita masih mencari perantara. Pengen ketemu Allah lewat alam sih, lewat kejadian sih, lewat tafakur sih. Niku nuduhake nek kita belum ketemu. Nah kayak begitu. Niki sing dikarepake mustadil bih, kalian mustadil alaih. Tinggi tingkatannya tetap tinggi mustadil bih, orang yang melihat alam ini melalui Gusti Allah, daripada orang yang melihat Gusti Allah melalui alam, melalui proses inilah. Tapi orang-orang yang melihat alam ini melalui Gusti Allah itu jarang. Mestinya harus ditarik dulu oleh Allah, atau dia sebagai salik tapi sudah bisa sampai kepada Allah. Mula diandan istilah nihayatus salik. Nihayatus salik bidayatul masdud. Finishnya salik, kita jalan menuju kepada Allah melalui alam berliku, meninggalkan nafsu, tirakat, uzlah, sifat-sifat yang tidak baik dalam hati kita tinggalkan semua itu dalam rangka meniti kepada Allah. Maka sampailah akhirnya kita kepada Allah. Nah kita sampai kepada Allah itu berarti itu terakhir perjalanan kita. Kalau bagi mazhab itu justru permulaan, karena langsung dia ditarik oleh Allah. Sementara dia mesti harus turun melihat alam ini. Nah niki, melihat alam ini barulah dia sempurna sama-sama. Tapi sekali lagi
tingkatan diantaranya itu siapa yang paling bagus? Tentu tingkatan salik. Sebab mazhub itu seperti orang yang ketera angin, tarik Gusti Allah, tarik Gusti Allah. Sekalipun nanti akhirnya dia itu mesti turun seperti kita awalnya dulu. Awalnya ketika kita belum mulai, itu kan diawali dari alam, dari ngaji sampai nunggalannya. Baru kita sampai pada Allah. Nah, kalau mazhub langsung sudah di sana. Mulakno ada istilah nihayatus salik bidayatul mazhub. Mazhub itu awal mula langsung Gusti Allah. Mulakno sering orangnya itu stres nih, karena alamnya nih dia harus melalui dimensi yang berbeda secara mendadak. Nah, baru nanti kalau dia sadar ifakoh, dia baru kembali dari sedikit roh alam sak penunggalane. Akhirnya kalau dia memang dikembalikan oleh Allah, dia akan hidup layak seperti kita biasa ini. Mulakno nek ana wong nyeleneh urung dadi wali, urung sempurna dadi wali. Nek wis sempurna ora nyeleneh kaya iku. Sebab sudah seperti kita biasa dan berpikir seperti layaknya berpikir, cuman ada sedikit perbedaan. Dia melihat alam tidak seperti kita yang belum pernah jadab ini melihat alam, seperti kita yang belum pernah nyampe kepada Allah melihat alam. Sedangkan salik itu dari bawah dulu kemudian ke atas, jadi dia bisa juga persimpangan di tengah jalan. Jadab pengen medun, nek pengen artidun ke Gusti Allah menjadi biasa, menjadi orang biasa, menjadi tahu alam, sedangkan kita sedang berangkat menuju kepada Allah. Kalau kita sudah sampai sana tidak perlu kita balik ke sini. Tapi begitu kita orang mazhub, dia sampai ke sana harus balik ke sini kalau dia ingin sempurna menjadi manusia, tidak selalu berada di dalam keadaan jadab niku. Nah, nikulah ngaten niku. Intine ngaten niku. Dan a'dhamun nasi jazban al anbiya wal mursalun. Paling gede-gede wong ditarik dening Allah. Tarikan yang kenceng saking Gusti Allah niku anbiya dan mursalin. Tarikannya kenceng datang Allah, jadi dekat sekali, magnetnya itu dekat, magnetnya itu kuat sehingga dekat sekali kepada Allah. Niku mazhub. Dan beliau dikembalikan kepada Allah ning bumi meneh, sehingga dia juga seperti kita, tapi melihatnya sudah berbeda dengan kita, seperti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita melihat emas itu masih emas, kita melihat jabatan itu masih jabatan, kita melihat uang itu masih uang, tapi bagi Kanjeng Nabi sudah tidak lagi, sudah tidak lagi, sudah tidak butuh lagi. Ini sama-sama biasa, tapi yang satu pernah mazhub, yang satu belum pernah mazhub, itu jadinya kayak begitu. Nggih, ngaten nggih. Nggih. Pun mboten napa-napa, enten sing taken mboten napa-napa Jubi. Barangkali ada yang ingin menambah penjelasan. Yang perlu kita ketahui bahwa kalau kita sudah berbicara jadab, berbicara syuhud, itu berarti mestinya sudah di luar wilayah kita. Kita hanya mengilustrasikan begitu berdasarkan keterangan ini, oh ngono. Tapi yang hakikatnya kita belum pernah merasakan, tapi barangkali ada salah satu di antara sekian yang pernah merasakan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.